ngaran. Huli sa kamurawayanin sa imo ngaran kagurangdan, ligtasan kami. Dangugaan ang nagrangay kan mga nabibilanggo. Sa imong kapangyarihan, ligtasan ang mga sinilutan, nin kagadanan. Asin kami na sa imong banwaan, magpapasalamat sa imo sagkod paman. Sa gabos na kapag-arakian, pag-aawiton mi ang sa imong kaumawan. Huli sa kamurawayanin sa imo ngaran kagurangdan, ligtasan kami. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabihon mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Binayaan ni Jesus ang mga tao sinagpuli sa harong. Ang mga disipulos nagrindi sa iya sinagsabi, ipaliwanag mo tabi sa mo an parabola kan upi-upi sa uma. Sinimpag niya sinda, ang nagsabuag kan maray na bani iyo an akin ng tao. An uma iyo an kinaban. Ang mga maray na bani iyo an mga agi kan Dios. Ang mga hadi kan kahadean, an upi-upi iyo ang mga aki kan maraot, an kaiwal na para sa buwag kay ni iyo ang demonyo, an pag-ani iyo ang katapusan nin kinaban, ang mga paraani iyo ang mga anghel, an upi-upi tinitipon asin sinusulo, siringkayan ang mangyayari sa katapusan nin kinaban. Ipapadara ka na akin ng tawon sa iyang mga anghel, tangaring tipunon ang gabos ng mga naging daylan, nin pagkasala, patin, nagibong karatan, sa iyang kahadean, dangan isusugba sa ornong nagkakalayo, duman ang pagtangis sin pagragot nin mga ngipon, dangan ang mga banal magliliwanag siring sa aldaw, sa kadeanin sa indang ama, han may talinga maginanyog. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na aga. Ang mga parabola na kapirang aldaw na stoyang na dadangog, nagkakigwagon yan nin sarong padudumanan, iyo ang patanid o informar sa gabos na tao, nagako kay Kristo, na sa katapusan ng kinaban, igunin paghukom. Pero baga so, estudyante, pagkatapos kang leksyon, may exam. Asin ang siring na sitwasyon, dahil pa masyadong na didipahin kang simbahan kung noarinan, pero may pigasabing temporary o partial judgment as inigwaman kang final judgment. Kaya uli kay ni may piga tutubudan manggitang sarong lugar na padumanan kang mga kalag ang purgatorio, kung saan ang sarong Kristiyano na dahi pahanda, dahi panapatawad ang mga kasalan, pwede pang magkaigwang pagkakataon na magsulsol, duman sa lugar nito. Mantang sa mga Kristiyanong buhay pa, nakikilaban pa sa kasalan, karatan, digdi sa kinaban, pigaapod na church militant, iyo pang mapangadji para sa inda. Taduman, dahil naman makakagibo nin maray nagibo, good deeds, tatapos na ang panahon na ito, digdi sa daga. So they are helpless, duman sa
sa lugar na ito, purgatorio, kaya kita ang mapamibi sa inda. Kasi itong mga nagsayuma talaga sa kagurangnan na dahil nanin pakiaram sa indang kaligtasan, yun is sabing mararaot na upi-upi o kaya awot, asin tinawa na kang panahon na mamidibidan ng Diyos sa panahon digdi sa kinaban, alaga nagsayuma kan pag-alok kang kagurangnan. Kaya, dahil nagaroon ni mahalat kang final judgment, they will go direct to hell, no? O itong lugar kung saan sabi digdi, nagraragot ang ngipon, naghihiribi, no? On the other hand, sa final judgment, ito so bigla sabing ang mga maray o mga nagsurunod kay Kristo sa kaimbudan, iyo to so kukoronahan asin magkikinang sa indang kaputian ulita pinatawad sinda asin tinawan sinda ng kamurawayan. While those who day naka pasar sa exam daman sa purgatorio, siring man ang mangyari, no? Pasiring naman sinda sa kalayong naglalaad na daing katapusan na iyo ang impyerno. Ang atugang makaumangkaro sa pagtakot o alarm sa tuya gabos na pigkikwento ni Jesus o binugtak sa Ebanghelyo, kundi, iyo bagay ni ang daylan kung nata siya nagdigdi sa kinaban. Na iligtas kita, iligtas ang mga tao na sa kakulangan ng kaaraman, dahil man nag-iintindikan sa indang buhay. No? Pag-una mo, tanayo na sa daga, sa diri na nindang buhay nila. Kasi magigibon nila kung anong gusto nilang gibon. Kaya lang, tano ta may kagadanan, kung dahil ka man nagkasala, tano ta magkagadan ka. Baka bagay niyang nakulao na question, no? Tano ta, nag-ibo ka nin tama, nag-ibo ka nin sala, pareho ka mong magkagadan. Ang simbag na ining kagadanan kang kabos, good or bad, is temporary. Mantang day pa, so, oras kang pagkabuhay liwat, resurrection, day pa man so final judgment. Kaya, kung halimbawa, oras na kang pinal na paghukom, ano pa man ta bubuhayon liwat sa mga masumbikal, sa mga upi-upi na nagdara sa kasalan kanang sa indang tugang. Is there a reason to raise them na mag-resurrect o buhayon liwat sa mga makasalan? So dahil naman nagsurul-sul kan sa indang kasalan. So, sa baguna ko dahil naman sila dapat na mabuhayon liwat. Kaday naman nga ni nag-akos kagurangnan. So nahilig tadigdi ng kaimbudan sa kagurangnan, sagod sa huring aldaw kan buhay ta, ang magiging premyo kaan, iyo nabubuhayon liwat. Si kung binoy ka na liwat, dahi ka na magagadan. Iyo po ini ang buhay na dahing kasagkuran na pigtutuga o piga papangako sa tukan sa tong kagurangnan. Sirig na siya na daog ang kagadanan, ang kasalan, lugod sa sayang tabang, magibuban niyato. And in the end, all of us will be raised. Gapos kita mabubuhay liwat, asin dahil na magagadan. Kung abotang mabuhay liwat, bahala kita, dahil man kita pigpipirit. Pero kung iyan ang gusto tang buhay, dahil man yan ikakatao digdi sa buhay ta sa kinaban, kay pontang makadan, tanganing mabuhay liwat.
Wako sana magadan sa lawas, magadan sa kasalan, asin karatan. Magpamili ka mang matugang tanganing sa kon sa indong atang, maakaw manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako un manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami, ako ang mga atang na dinudulot mi, halis sa imong pagka matinao, tanganing mga urog, kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Nagpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas. Danay si misan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangdan, banal na Ama, Diyos sa makakaman, daing kasagkoran, uli kay Kristo, sa mong kagurangnan, sa pagkamuot, sinisilibrar mi ang sayang pagagadan sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay liwat, siya naurog. Sa urog kasarig na paglaom, hinahalataan mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan kagabos na Santos Sinangiles, sarabay kami nag-oomo sa imo, daing tapos nagsasabi. banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minabigi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Nagurang na ni kanangadan banal, burabo din gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangdan na sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, si magkakan kay ni, tiniyan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siriman pagkapamanggis, pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwasin dani natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ikamagdatong. kaya kami nagururumdomon sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong kagurangnan, kaning tinapay ng buhay, sin kalis, sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahira kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karam dumakagurang daan sa imong simbahan nakalakop sa bilog kinaban, tanganang malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa among Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sinkang kabos na klero, tiring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamibi sa misang ini, sinanggabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay Raki kami kabos, namiibig kami. Taganin kay Ban Santa Maria Virgen na inakan Diyos, San Jose sa iyang esposo. San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, ingabos na santos, sa kaitupa na kapakayagaya sa imo. Magkanigong maging keras kan buhay, daing kasagkoran. Mag-umaw sa iyong pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, habang kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nadugdoan kan mga nakakaligtas na togon, sin pinatuod kan Diyos no, na kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaadaan mo, mangyari ang bot mo sa dagaan siring sa langit. Sa mong kakanon sa arwaldaw, itaw mo sa muyang ngunyan. Asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nakakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, marasan sa manggal daw niyamon, katuninungan, tangani kaming natabangan sa iyong pagkahera, maging dani at ligtas, talingkas sa kasalan, sinmang ligtas sa gabos, sa kapurasawan. Mantang kami nagahalat kan sa imong asin papagkani kami na mapatuninong asin magkaborunyog so sa imong kabutan ulikik kan nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kaninawan ng kagurangdan mapasaindo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Gatugang ko yan sa kagurangdan sa Yesu Kristo. Paagi ka mga parabola, dinadara kita sa langit noon na destinasyon kang gabos. Siyang kodero kan Diyos, paparakan kasalan kinaban, pala di mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Pamibig kita. Kagurangnan, makinabang kami kan Diyos na unang sakramento, kandanay na pagrumdum kan pasyon ngan sa imong aki. Waraso na may ibig kami, tanganing ining atang nasyaman sanaan, ang nagtao sa mo, kaday masabing pagkamo at magdara sa mong kaligtasan. Siya nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bindisnan ka mo, asin ng mga mahal sa buhay, sa karan ka nama, sinaki, sin Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na, banal na Eucharistia, lakad sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, that's chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. To the path of life, in simplicity, humility, and perfect joy.